Шупашкарти Элкер урамӗнчи 18-мӗш ҫуртра паян ир пуҫласа каҫченех ӗҫ вӗресе тӑрать. Аптека, ателье, ломбард мӗн кӑна пулман пуль халиччен ку вырӑнта. Малашне вара кунта ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса паракан центр пулӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен нумай функциллӗ пулӑшу паракан центр уҫӑлмалла. Строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынипе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ хӑй вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Тумалли вара пур-ха. Шалтан та тултан тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫанталӑк шӑнтиччен чӳречесем лартса ӑшӑ тытӑмне йӗркелемелле, палӑртрӗ Алексей Ладыков. Ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи саккӑрччен иккӗмӗш хутра вырнаҫнӑ центр 4000 ҫынна йышӑнма пултарӗ. Ку вара тӗп хулан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнче пурӑнакансен пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатма пулӑшӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Шупашкарӑн кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енче пурӑнакансемпе те тӗл пулчӗ. Юлашки ҫулсенче ачасем чылай ҫуралнӑран хӑш-пӗр шкулсенче икӗ сменӑпа вӗрентеҫҫӗ. Ку никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. 61-мӗш шкулта, калӑпӑр, 1750 ача пӗлӳ илет. Ҫурчӗ вара 850 вырӑнлӑх кӑна. Ҫавӑнпа та Социализм урамӗнчи 17-мӗш А ҫуртра, унччен каҫхи шкул пулнӑскерте, тӗпрен ҫӗнетсе хушма вӗрентӳ корпусӗ уҫма йышӑннӑ. Ҫурчӗ кивӗ, фундаментсене тӗрӗсленӗ чиперех, ҫурӑксем-мӗнсем ҫуккӑ. Ылмаштаратпӑр веҫех крышӑна, веҫех ылмаштаратпӑр вӗри шыв килмелли пӑрӑхсене, сивӗ шыв килмелли пӑрӑхсене, электрика перегородкӑсене разбирать тӑватпӑр. Паянхи кун тӗлне перегородкӑсене веҫех разбирать тунӑ, урайсене ылмаштаратпӑр, урайсене тоже киввисене веҫех ватнӑ, илсе свалкӑна сдавать тунӑ. Халь крышӑна вататпӑр, ун валли материалсем килчӗҫ, входсене ылмаштаратпӑр, центральный входа уже туса пӗтеретпӗр почти. Палӑртнине ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче аслӑ классенче вӗренекенсем парта хушшине ларӗҫ. Шкулта пӗлӳ илекенсене пур енлӗн аталанма мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пулӗ. Ҫапла республика тата хула бюджетӗнчен пӗтӗмпе 88 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Алексей Ладыков иккӗмӗш сменӑпа вӗренекенсен ыйтӑвне хальлӗхе ҫакӑ тӗпрен татса памасть пулсан та ҫитес ҫулсенче пирӗнтен мӗн килнине пӗтӗмпех тӑвӑпӑр терӗ. Ҫӗнӗ хула сад тата Атӑл ҫыранӗнчи виҫҫӗмӗш микрорайонсенче шкулсем тусан черет Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районне те ҫитессе палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.